siang bos. Hari ini hari Jumat, cuacanya cerah sekali, panas yang mantap. Hari ini saya berencana mancing di sungai, tapi ini lokasinya sedikit angker bos. Ini di dekat kuburan. Semoga kita mendapat ikan ya bos. Mantap. Oke, ini dia bos lokasinya bos. Oke bro, saya pakai umpan cacing merah. Nah, susah sekali. Nah, ini dia bro, umpan cacing kita, cacing merah, gokil. Kita tes ya bro. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kita dapat ikan bos. Doakan oke. Strike bos, strike. Wah, strike bos. Ikan lumayan kecil, tapi lumayan tarikannya. Mantap. Sudah lama tidak strike bos. Rasanya itu lumayan. Strike lagi bos. Mantap. Strike lagi bos, mantap. Strike lagi bos. Woi, gokil. Strike lagi bos. Strike lagi bos. Wow. Mantap bos, 2 buan ternyata ikannya.
Terus. Oke bos, lagi asik-asiknya mancing ini. Tiba-tiba cuacanya angin gede, habis angin sekarang mendung. Saya juga jadi bingung ini bos. Semoga tidak hujan ya bos. Ikannya lagi ganas-ganasnya nih. Pancing saya sampai ke bawah-bawah. Gila, keren banget ikan di sini. Mantap. Doakan ya bos, semoga kita dapat ikan banyak dan tidak hujan. Mantap. kurang jos lagi lah sekarang, kurang greget nih. Yang makan agak lama, sekali muncul ya paling kecil. Yang gedenya nggak tahu nih pada kemana, soalnya mendung sih. Mungkin mereka takut banjir ya, saya juga tidak tahu. Mas bos, nyata bos. Mancing lagi. Tadi cuacanya bagus banget nih, cerah, panas ya kan, sungai jernih. Sekarang jadi ya ini berteduh di saung yang udah rusak. Masih ada sisa atapnya sedikit, lumayan lah, yang penting tidak kehujanan bos. Oke bos, selamat ketemu lagi ya di video saya selanjutnya. Mantap. Ini dia bang, hasilnya bang, hasil mancing tadi. Nih ikannya segini-gini nih, gak seberapa gede, tapi yang penting kan tarikannya gokil. Iya, mantap lah. Ya coba berapa biji bos.